Musolman óiye, musolman ói baade salunor mazé giyé mogor dari gún asé beggún zubalai félai diyé. Yián niki fohóror hotá? Musolman óiye de, musolmaniyot ebraz gorá no foribó né? Manúic uggúa tuañgor óile mogor góror mazé, ítattú foicá óile mogor keéngoré, ítar zebe cáhed de mui tuañgor, ítar hoore cáhed de mui tuañgor, ítar gañriye cáhed de mui tuañgor, ítar lora sora, añça sora, ín beggún íte dahá tuañgor de fohór de tolla. Yá musolman óiyore Islamot luwai roni, yián niki fohór? Islamoré ebraz gorón zeddúrot fare eddúror maze, hánar maze, manúic hána háite boicce, saár de ki eçé fanir gólai loi de bañte. Bañte faní hár. Auzubillah. Tuñí Islam no né, Islam ebraz goró na, dena dilo. Hó. Dahá na maincóre. Añí musolman, Islamor ham yián. Añí musolman, miswak zebottú niyalai maincé cuñça hátottú maze zebottú niyalai dolo. Ki? Ibá Islam ibá. Maincé bazuga át diyé de beggún for murir tole. Añí musolman, añí for murir uore bazuga át di, añí dahái. Ebrazul Islam. Beci fohór óiye. Añí har fua? Añí folanar fua. Añár baf zibá asé, baf ibáre mojlisot óti, rastat óti, zikká zai ikká maincóre dahá, ibá añár baf. Zodi baf ibáre luwai ligella, Allaye ibáre dhoóñr ekkán guná buli hoiyé. Cúde baffa, baffare zodi no daháile guná buli hoódde óile, nizor ekkán ettór Islam, yiánoré maincór moddé no daháidde. Melar mazé gile añár Islam luwai zagói. Bazarot gile añár Islam luwai zagói. Telebizonor moddé gile añár Islam luwai zagói. Hon hísabe Islam ibá? Te tolla Allaye hoódde, "وقال إنني من المسلمين." Manúic ibá zikká zikká nizor Islamoré zahér goré. Wallahi beci fohóror hotá. Aijja fohóror hotá. Ze Islam duniyar maze tákile manúic ibár holla no sol. Kiyá? Manúic ibá Allar loi hás de tolla. Allah taalaye manúic ibáre Allar hás banda buli hoiyóre duniyar maze daháiye. Allah taalaye manúic ibáre duniyar maze héndilla gorí diba diyó, ahérator maze dibo de dhoóñr dhoóñr maincór fúañre. Hé? Allah taalaye yomul kiyama añára ze manúic ókkol gura gura, hé? Etítiri manúic ókkol, emon hozor manúic dol óiye de no, en no buijjó, añára gorib en no buijjó. Wallahi, Allaye duniyar maze ze dum boro boro manúic banaiyé, uáre añára Allah taalaye jonnot goríbo, incáallah. Kiyá? Allaye Kuranor maze hoódde, "ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين." Nobir tún abar ki asé? Hé? من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Goni goni Allaye dahádde, e manúic ókkol zibáye añár hotáre fúni faijjó, añár hotá mutabek amól gorí faijjó, añí nobir hotá mutabek soli faijjó, añár nobire de asé tuáñra imam banai faijjó, añár nobir rasta mutabek soli faijjó, ítarare añí jonnotor maze zaga har fúañre diyum de, e nobi ókkol zinore añí basi basi, basi basi, añár nobuwot di, zinore resala di, añí zinore masum banai, ítarar fúañre, zin añár hañsé siddikin buli hoi mokbul óiye, tarar fúañre jonnot diyum de, zin añár rastar maze jan mal kurbani goijjé, ítarar fúañre jonnot diyum de. Añí to ahéri zomanar maze gura gura fara fara insan, Allaré biccác goijjé, nobiré biccác goijjé, ítarar fúañre jonnot diyum de, hoto ore. Hoçé giyé de añár dóri gella, aijja háilla binna hoóde dhoóñr raza aiyé, razar fúañti kurusir maze boiyé na, hána aiyum. Zodi honíki boi faijjé dóri gella. Hítare honíki raza aiyé dhoóñr ham doggói ete no doggói, lekin maincé binna háilla talle aré mulakat goríbo de hodún maincé. Hísab asé né? Bana razar fúañti boi hána aiyé. Raza híba zodi Allar hókum nobir torika moto soli faijjé dóri óile tarar fúañre jonnot zaibo de, lekin tuñí kella, raza no óiba, tarar fúañre zaiba ar de no né. Etolla ebraz nizor Islamoré ze durot fare duror maze zahér goron nan yián beci ekkán fohóror ciz yián óibo. Añárar burator maze billa ekkán añára Islam zahér gorí na. Billa añárar mujtamar maze Islam zahér gorí na. Sose Islam, añárar Islam ba sose dorozattú nilile mane añárar Islam dekibe. Dorozattú nilile mane añárar Islam hondilla sona. Iman loiyaré ajib taalluk rasta loiyaré. Allar nobiye iman loiyaré añárar rasta loiyaré beci taalluk gorí diye. E rastar maze zodi hono ekkán ciz dekíle, e keñça sáta inoré félai don nan, yián imanor juz banai diye nobiye. Imanor bole hóittor ganor uore dheila asé. Héçe bútore dhoóñr boro dheila óilde la ilaha illallah, cúñço cáñço dheila ókkolor bútore óilde imatatul aza anit tariq. Rastattún sáta loiyaré oinno mikká dure félai don, yián ekkán iman loiyaré taalluk. Ehón soó na añárar iman. Añára hodún Kuran ar de hádis foredde manúic. Fottí hotá mazé yián mazé doros de manúic. Añárar bistárar de eçé de zubala fore goi. Tóile añárattú imanor hefazot beci hom. Islamor ebraz beci hom. Hodún maincór honikor góror mazé gile, uggwá mojlisor mazé homot 20,000 tiañ hóros óiye, lekin e zagar mazé só. Hottór iman. Yar baade Allaye hoódde, "ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون." Sóiya, Allaye cáhada di féler. E manúic ókkol, tuáñrar bútottu eén uggúa dhái táka foribó, ze manúiccúaye bála hamot dawot dibó, bura hamottú maná goríbo. Manúic bicí bicí asé, boóut dhílla manúic ókkol asé, házar házar, lokkó lokkó manúic ókkol asé, lekin وأولئك هم المفلحون. E ham ziíne iín gorí faijjé, manúic iín óilde kamiyab. Iín Allar hotá. Kamiyab óite óiye, cáhada diyé, dhoóñr faiyé, Nobel faiyé, iín faiyé kessú noó iín. Allaye asmanor ottú hoódde manúic óite kamiyab de, ze manúiccúaye ki gorí faijjé? Bála hamor hókum gorí faijjé, bura hamottú maná gorí faijjé. Íte manúic kamiyab. Yián har hotá? Ze Allaye duniyai, asman, hát asman, hát tobka zomin, iín beggún banaiyé, insán beggún banaiyé, héen Allaye elan gorí diyé. Étolla Ibn Kathir rahmatullah aláihi hoódde, يقول ابن كثير رحمة الله عليه، يقول الله تبارك وتعالى: ولتكن منكم أمة منتصبة للقيام بأمر الله في الدعوة إلى الله، يعني في الدعوة إلى الخير والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، وأولئك هم المفلحون، هم الفائزون في الدنيا والآخرة. Ayat ibár maáni boyan gorí der. Tayyib, dinor hefazot óibolla buliyaré Allaye aró boóut torika ókkol diyé der bútore al jihadu fi sabilillah. Allar rastar mazé lorai goillé dinor baka. Din, Rosul sallallahu alaihi wasallame aiyaré kafer ókkol zetará niki dinor mazé no golér, ítararé zaiyaré dawot diyé goi, tuáñra musolman ó. No, noóile hoó tuáñra ki goró? Musolmanor decor mazé tái no fare, jiziya do, teks do, no der. Zodi yían no goillé, yían no goró de, tuáñrare añára haçiyum kella, añárattú dinoré ki gorá forer? Duniyar mazé baka gorá forer. E Mokka Córifor kuffar ókkole dinoré céc goríbolla kucíc goijjé, Rosul sallallahu alaihi wasallame dinoré de asé nocor goríbolla kucíc goijjé. Allah taala e nobiré hoódde, وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله. Tóile jihador de asé moksod ki? Al hifazu alad din. Dinoré baki rakón. Te tolla Ibne Jarir rahmatullah alaihi hoódde, يقول تبارك وتعالى, Allah taala ye hoódde Muhammad sallallahu alaihi wasallam ore amor gorédde, tuáñra mucrik ókkolore ketal goró, kella? Hoódde duniyar mazé fitina no fán, fitina honnán yián? Cirik. Duniyar mazé Allar ebadot bade honikor ebadot no fán. Duniyar mazé din baki táke fán. Tóile Allah taala ye din yiánore baki goríbolla buliyaré, hodún insanor de asé foran niyalai félaibolla buli hoiyé, hókum diyé. Tóile dinoré ebadot gorón yián cúno ham no, bicí dhoóñr ham. Yar baade Ibne Kathir rahmatullah alaihi hoódde, Allah taala ye hadid, hadid hoódde atiyar. وجعل الحديد رادعا لمن أبى الحق. Hoódde laçí loiyaré ze hókkoré inkar goré ítare feçibálla Allah taala ye hoódde atiyar ín diyé de. Zar hañsé hóijjot kaim óiye, manúic uggúare hoódde córab no háiyo. Allaye mana goijjé, córab háiye Islami hókumote, Islami mahkamaye dóri, mahkama loi zai, 40 wá, ya 80 wá, ítare bari maron, yiánolla buliyaré Allah taala ye ki goijjé de, e hadid ibá diyé de. Ín goríbolla. Honíke zena goijjé taré fiçibó, honíke kotol goijjé taré fiçibó. Hétolla Ibne Kathire hoódde, rahmatullah alaihi, hadid ínore Allah taala ye hoódde, maincóre, ziíne hókkoré sini baade no mane, ítararé fiçai dibolla buliyaré banaiyé. Yián to al qital. Te atiyar ín loiyaré kuffar ókkol lorai gorédde kella dinor hefazot goríbolla buli. Dinor hefazotor bútore bicí aham cizor bútore الرد بالبدع أو رد البدع والأهواء. Maincór hodún de asé monzokká ham adde bedaatore ki gorón? Zar zar eçe, zar zar ham tar tar eçe foóñsai don, Kuran Córifore héttu basai rakón, dinore héttu basai rakón. Hétolla Rosul sallallahu alaihi wasallamor hadis Aisha radiyallahu anha ye nokol gorédde, muttafaq alaih hadis, من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. Allar nobi am gorí hoi félaiye, añár din yián kamiyab. Allah taala ye añáre din yián diyé, din yián óilde kamel. Eçé bútore honíkalla mojal nai de, kessú eçé dibolla buliyaré. Kessú hom goríbolla, kessú beci goríbolla, honíkalla mojal nai. Hétolla Allar nobi hoódde, من أحدث في أمرنا هذا, yáni e din ibár maze Allah ye ze dinore kamel goijjé, اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. E din ibár maze honíke zodi honíkkan beci goijjé de óile, ما ليس منه, hé dinor masala no ín, فهو رد. E hoódde ham yián zattú loiyé tar muzai maro. Eçé no, añárar dinor maze Allah taala ye Rosul sallallahu alaihi wasallam Muhammador dinor maze honíkore honíkkan ciz beci goríbolla mojal no de. Hétolla Imam Nawawi rahmatullah alaihi hoódde, وهذا الحديث قاعدة عظيمة من قواعد الإسلام، وهو من جوامع كلمه صلى الله عليه وسلم، فإنه صريح في رد كل البدعات والمخترعات. E hádis ibá hoóde dolil sorih. Zedún de asé bedati ham ókkol asé, nobiye no goré de, nobir hádisor mazé nái de, nobir koulor mazé nái de, nobiye ekrar no,